Nā, kei te whakaputa tētahi o ngā kaiako kura kaupapa Māori rongonui i ōna māharahara e pā ana ki tāna noho taratahi i te wā ko ia tētahi piritata o te tūroro kōwhiori. Hei tāna, kāri pai te āhua ki ngā tikanga mō te noho taratahi tae atu rā hoki ki ngā pakirehuatanga i whakahaerehia. Hei tāna, e koa ana ia kua mutu tāna noho taratahi ināianei, engari kāri i pai te wheako. Anei rā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. Ahakoa kua hiki te noho taratahi, e mau tonu ana ngā māharahara mō aua tukanga. Me whai wāhi motuhake te tangata, me whakamahi te wharepaku i tōna ake, ā, ērā momo katoa e kore e hāngai ana ki tō tātou iwi, i te mea ehara tātou i te iwi rata ki te noho takitahi, he momo tātou. Kātahi anō a Bev Manahi ka mutu i te noho taratahi mō ngā rā 14 ki tōna kāinga ki Hoani Waititi Marae. Heoi hei tāna ki runga Pukamata kāore ngā tukanga me ngā patapatai i te paku hāngai ki te Māori. He matakore, ā, he wairua kore, ā, kotahi noa iho te, te wā i waiahia mai e te tāhu, oh, e te Manatū Hauora, Ka mutu mai Tāwhiti, nē, mai Nelson. Are he paku mōhio me pēhea te whakauahua taku ingoa, kia tika. Tuatahi nā. Nā ko ēnā nā mea mamae ko wheako nē e au e noho taratahi ana. I te pānga o te kōwheori ki tana uri i mau rāua ko tana makau hei kiritata, ēnari nā wai i hē kātahi ka hē kē atu. Kare anō te wāhi hauora kia pā atu. Kare anō tētahi kia haere te tēhi i a ia. E tika ana, ko tōna, ko tērā whānau tō, tō rātou rā whakamutunga hoki. E, e, e korekore rawa. Kua tukuna e te karere he tono ki Te Manatū Hauora kia uia rātou mō te take nei, engari auare ake. Heoi hei tā te Minita Hauora Māori. Kua rongo mātou i ētahi o aua take, Koinā te take kua tautokohia e mātou i ētahi atu kaupapa kia whai pānga ngā tāngata Māori ki ngā mahi e mahingia nei e mātou. E mihi ana au ki taku kura o Hane Waititi Marae, ki taku marae, oh, ki taku marae noho, o te marae me Waipareira, i te mea kai reira kē te ringa torotoro e whakapono ana ki te wairua o te ao Māori nei. Koina te take kua whakaritehia i tētahi e mea nei call centre ki roto o Ngāpuhi, Te Arawa atu ki Ngāti Kahungunu me te hiahia kia tautoko tā tātou iwi Māori e kōrero atu ana ki ngā tāngata Māori ki roto i ngā wāhi rā. He rite kore, ko kitea e au ko wheako, ā, he pai te pūnaha hauora mō te hunga i hangaia, nē. He wheako nō hea e warewaretia e tēnei kaumātua? Te Okiwa McLean, Te Karere.